Di man ako madala ang balay. Internet rin na po. Dalawa na mag-modem pa. Internet rin pala eh. Sa muka, oy. Okay, so makita na ninyo? Makita na? Yes, ma'am. Okay, sige. So let's start na. Okay, so this morning, we will going to tackle about the customer discovery and problem identification. Okay, so this presentation delves into the essential process of customer discovery and highlights the critical role of problem identification in crafting effective solutions. So it aims to equip the audience with valuable insights and practical examples. Okay, so that aid in the understanding and application of these concepts in real-world scenarios. So ultimately, fostering innovation and enhancing customer satisfaction. Okay. So that's customer discovery. Okay, so here, it is the understanding customer discovery. No? Okay, so the first is the definition and importance. So customer discovery is crucial for validating business ideas through engagement with potential customers. Okay, so you will going to validate the businesses within your community, as what I've said. So para dili mo magtapok-tapok, no? Okay, so dili mo mananghid kay mama nga magtapo ay magkuan mi magkita mi sa akong mga classmate kay mag-conduct daw mi customer discovery. So dili siya pwede. So para dili mo makapasumangil, so diha na lang mo sa inyong community, no? So in every group lang, so naka-assign na daan for example si Pulpol, diha siya sa ilang kuan lang, so ilang palibot lang, no, mag-conduct og customer discovery. Okay, so mag-kuan din siya, mag-interview siya mga kuan lang siguro bisag 2 to 3 clients lang niya, no? 2 to 3 customers lang iyang i-interview. Okay. So let's proceed. So first one is the definition and importance, no? Okay, the second one is stages of customer discovery. So in stages of customer discovery, it includes defining hypotheses, no, interviewing customers, and analyzing feedback. Okay, so you have to interview, no, the customers, and then you have to analyze the feedback. So mag-observe mo daan guys sa inyong sa surroundings, no, nga inyong adtuan. Okay, so that's very good kanang very important ang feedback. Okay, so the last one is the benefits of early engagement. So early customer engagement saves time and ensures the product meets market needs. Okay, so that's the kanang unsa ni ang pinakamaayo nga kanang early engagement, di ba? Okay, so let's proceed. Okay, so identifying customer problems. Okay, so there are 3, no? Okay, so the first one is techniques for problem identification. Okay, so techniques such as surveys, interviews, and observation can help uncover customer problems. Okay, so mo na siya, mag-survey mo, mag-interview mo mga clients ninyo or customer ninyo, no? Okay, so that's one of the identifying customer problems. So mahibalaan man na ninyo, no? Unsay problema within the community, unsay nakita ni mga problema, no? Okay, so that's one, no? When you will going to identify customer problems. Okay, so the second, sige sir. So the second one is creating value propositions. Okay, it is a well-defined value proposition, addresses specific customer problems and makes it appealing. Okay, so this one, creating value propositions, no? Okay, so ang VPC dayon is murag next topic yata siya sa plenary.
Okay, no, value proposition canvas, no. Okay, so i-discuss po na nato sa atong plenary. Okay, so the last one is prioritizing problems. Okay, so not all problems are equal. So prioritizing them based on severity can guide product development. Okay, so not all problems daw are equal. So lain-lain magid na siya, no? Lain-lain ang problema. So inyong makita when you will be going to conduct your customer discovery. Okay, so the next one, okay, so conducting effective interviews. Okay, so the first one is, mo na siya inyong mga pangbuhaton ha. Okay, so crafting of open-ended questions. Okay, so effective interviews rely on open-ended questions, no? That encourage customers to share their experiences, no? Okay, so that's crafting open-ended questions daw. Okay, so like for example, no, sa among business, okay, so we have a lot of experience na, no? Kay taod-taod naman gid mi nag-start since 2005 pa man siya until now. So daghan na kay mig na experience. Okay, so ang one time lang if you are a successful entrepreneur, no? Okay, so dapat si entrepreneur gyud is a risk taker. Okay, sa akong na-experience is daghan na kayo risk among na-encounter, no? For example, katong nagkuan sa una during sindong, no? Okay, so again, our business is kuan man kanang sub-dealer man mi sa Lucky Me nga product sa Nissinmond, no, which is Lucky Me, Pansit Canton, noodles kana siya. Dayon ang mga biscuit is Skyflakes, Vita, no. Okay, so dili na mi mag-need og kanang magbayad pa mi sa kanang commercial kay ang kuan naman ana magbayad ang kaning ang company na mismo, no. Okay, so third party man mi. So the first one is the company, the second is the distributor, then kami dayon. So third party na mi. Okay, so ganahan mi og share sa among mga experience, no? Kay ngano man, labi na sa among mga customer. Kay para makakuan sad sila, no? Makabalusad sila, ma-share ninyo sa ila ang mga experiences nga inyong naagian during pag-start ninyo sa business, no? Okay, so di ba naghatag sad ko sa inyo og kaning assignment, no? Nga you have to research about the successful entrepreneur, no? And their experiences, di ba? Naghatag ko sa inyong assignment. So, kano sa gani akong deadline ana, guys? Ha? Kano sa ganing deadline nga akong gihatag? Okay, so you are Techno CS322. Okay, so wait lang ha. Kaya lang tanaw lang nako kano sa ang deadline ninyo. Value BPC. Giba naton og assignment na. Walay lingaw man. Okay. So, ang deadline ani is wala pa man di ay no, taod-taod pa no. So, ang deadline ani is February 28 pa man di ay. Okay, so that's one. So, after that, if makuha na ninyo ni, inyo na ning masubmit send again ana. Okay, so let's proceed. So, conducting effective interviews. Okay, so the second one is active listening skills, no? Okay, so practicing active listening is crucial during interviews involving full concentration on the speaker. Okay, so you have to concentrate, no? You have to concentrate. Then you have to listen, no? Unsay mga tubag sa mga clients ninyo. Okay, so mo na siya. So dapat gani nakatanaw mo sa ilang eyes, di ba? Okay, so ingon ana inyong buhaton, dili kay magpatingol-tingol, magpataka lagkuan kanang asa nagtan-aw, then si clients dayon kay ga apason og asa kagatan-aw, di ba? So dili siya ing ana, so dapat magtan-aw sad mo sa eyes ni clients. Okay, so that's the second, no, conducting effective interviews. Okay, so the last one is documenting insights. So
Keeping detailed notes is essential for later analysis. So helping to identify patterns across customer interactions. Okay. So you have to documents, no? You have to write down all the kuan kanang mga answer ni customer, no? Ni clients, no? During sa interview ninyo. Okay. So para dili malimtan. Okay. So this is the again. So this is conducting effective interviews. Okay. Again. So the first one is crafting open-ended questions. The second is active listening skills. And then the third one is documenting insights. Okay, so proceed sa ako ha. Ano yan ang pangutana? Okay, so the next one is analyzing customer feedback. No? Okay, so effective analysis of customer feedback is essential for product and service enhancement. Okay, so by categorizing feedback, utilizing visual tools, and ensuring continuous improvement, businesses can better align with customer needs, no? Okay, so that's very, very important good, no? You have to align unsay needs sa customer ninyo. Okay, so first one is categorizing feedback. Okay, so you have to categorize the feedback of your customers. Okay, so organizing customer feedback into categories helps in identifying common issues and trends. Okay, so you have to organize good, no? The customer feedback. Kay kuan na siya, very important na ang customer feedback kay diha mo maka-learn, ba? Maka-learn mo sa ila. Especially sa katong as what I've said a while ago, no, katong mga experiences sa inyong customer, no? Okay, nga i-share nila sa inyo, no? Okay, so mao na inyong buhaton, you have to categorize the feedback. Okay, so the second one is using feedback tools. Okay, so employing tools like affinity diagrams or customer journey maps can visualize feedback. Okay, so that's the using feedback tools. Okay, so then the last one is iterative improvement. Okay, so customer feedback should drive iterative improvements. Okay, so sa Binisaya pa ano na siya, magtuyok ba? Okay, so then let's proceed to the case studies and examples. Okay, so case studies and examples. So the first one is successful customer discovery. So unsa may buhaton para successful ang inyong pagkandak sa inyong customer discovery. Okay, so the first one is you have to highlighting case studies, no, of companies that excel in customer discovery can provide practical examples, no? Okay, so for instance, companies like Dropbox and Airbnb used customer feedback to pivot and refine their offerings effectively. So mao na siya ang pinaka the best good, ang customer feedback. Kay nga naman, dili man mo makabalo nga, satisfied ba si customer sa inyong services, no? Okay, so mao na siyang pinaka the best, the customer feedback. Okay, so the second one is lesson learned. Okay, so each case study offers valuable lessons on the significance of understanding customer needs. Okay, so these lessons can guide startups and established businesses in their customer discovery efforts. Okay, so this one, no? Lesson learned. Okay, so when conducting your customer discovery, nagid mo'y ma-learn sa inyong mga customers, ba? Okay, so naamoy ma-learn sa ila, sila pod na po sila'y ma-learn sa inyo, no? Okay, so parehas sa kaning mga faculty, no, like us, na ay ma-learn ang mga students sa amo, kami pod maka-learn pod migikan sa inyo, no? Okay, so the last one is adaptive strategies. Okay, so real-world example showcase adaptive strategies that have led to successful product launches. Okay, so learning from these examples can inspire innovative approaches to problem identification. Okay, so that's real-world examples daw. Okay, so that's
three case studies and examples. Okay, so again, the first one is successful customer discovery. The second one is lesson learned, and then the last one is adaptive strategies. Okay, so let's proceed to the challenges in customer discovery nga inyong ma-encounter, no? Okay, so the first one is overcoming bias. Okay, so recognizing and addressing biases is crucial for effective customer discovery, no? You have to recognize and addressing the biases now. Okay, so the second one is engagement difficulties. So employing various engagement strategies can enhance participation rates, no? Okay, so that's engagement difficulties. Okay, so dili ra ba parehas na ang mga clients no, mga customer na apoy uban nga kanang okay ra sa ila i-interview sila pero napoy uban nga gahi kaayo no, masuko. So mukuan ba mutipa sila sa dalan. So na yung ana no, dili siya tanan nga magpa-interview no, kag uban kay alingasan man na sila. Okay, so the last one is data overload. So establishing clear criteria for data analysis helps focus efforts on actionable insights. Okay, so what are the challenges in customer discovery? The first one is overcoming bias. The second one is engagement difficulties. Then the last one is data overload. Tagsa ta ma'am. Okay, tagsa ta ma'am. Kuan man na ma'am, kanang sapin-sapin akong gihimo. Okay, so bulak kay Valentine's. Okay, lagi. Okay. Sige ma'am. Okay, so let's proceed to the conclusion, ha? Conclusion na ta. Okay, so conclusion and next steps. Okay, so the first one is recap of key points, no? You have to recap the key points when doing your customer discovery. Then the second one is actionable steps, no? Then last one is continuous learning. Okay, so let's proceed to the recap of key points. Okay, so summarizing the importance of customer discovery and problem identification reinforces the rule in successful product development. Okay, so that's the recap of when doing your recap. Okay, so the second one is actionable steps, no? Okay, so you have to encourage attendees, no, to apply the discussed techniques in their ventures. Okay, so setting specific goals for customer engagement. Okay, so then the last one is continuous learning. Okay, so in continuous learning, you have to emphasize the need for ongoing customer discovery efforts as market and customer needs evolve. Gihotoy. Okay, so that's all. Walay question? Okay. Hindi daw sila kasulod sa summit. Okay, so stop na nako ah. Hindi daw sila kasulod. Ano sa ma'am? Oo. Nana, gitagaan ako ni sila kuan ma'am. Gitagaan ako sila guide. Nani sila guide? Mo ganing kuan ako. Nag-online na ko karon kay face to face man ko dapat. Dili na ko sila i-face to face bid permi. Ay kay saan na lang di sila makatrabaho. Dayon. Balugay ka sa subject na to. Okay, so question? Walay question? Kay kuan kinsa may gilisdan sa kuan ninyo sa inyong pagkanda o customer discovery ba sina? Wala mo na ko nagka-open cam bisag na sa school. Okay, so sa Saturday di ay guys, dili ta mag-met siguro sa Saturday, na? Okay, so dili lang ta mag-met kay balim times wala.
Valentine's. Dahil ka Valentine's. Nakoy Sabado ani sa ila. Lagi mag-Valentine's lugar ta. Pag sure diha. Bitaw, dili lang ko mag-meet sa inyo kay mag-customer discovery man mo, no? Okay, so dadto na ko balik sa next week, no? Next meeting kay kuan man, wala ra ba tayo plenary class sa Monday, no? Okay, so ang topic sa Monday, akong ikuan i-discuss. Pag-share daw mo og chocolates, oy, sa Valentine's. Lama-lama rin yung mga bata. Okay, sige. So, naana si kuan guys, naana si Bautista. Ay, Baharla, wala, gyapon. Baharla, Bautista, Bintuzal, Bitonio, Kabot. Puno na saging ako amo. Mayati saging. Kalami kita na saging. Ako mudawat di ko na saging oy. Mudawat di ko saging. Lami ka na sabang nga saging ba? Lakatan o di ba? Oh. Huy. Okay, Kamaryosa na si Kamaryosa. Wala gyapon. Damalan, wala gyapon. Kinsa pa ni si Galindez nga kakuan kaunsa ni kaapelido sa kong ex. Yate. Wala si Galindez ba? Gicole wala. Glaneda. Ma'am, present ma'am. Okay, si Gicole to. Okay. Ayaw Yes, ma'am. galing mo sa Gicole, ma'am. screenshot ha. Glanida wala. Ma'am, Inuhanes. ma'am. Galida, ma'am. Nana sigla, sa to Glanida. Galida, ma'am. Inuhales wala gyapon. Kinsa pa ba ni Panandigan, nana si Panandigan. Dayon si Tuazon, murag nakita na ko to si Tuazon. Present, ma'am. Kanira ko sigsulod. Thank you sa pag-accept. Present ako, ma'am. Okay, nag-screen, Thank you. nag-share screen. So, dili na ko i-open. Okay, si Osman. Ano si Osman? Wala gyapon. Villarente. Wala? Okay. So, Nag-ingon to si Usman, ma'am, nga sa GC nga nag-try siya sulod pero di siya kasulod. amo ba? Usman. Okay. So, pwede naman siya musulod. Okay, pero muna lagi ko discuss. Okay. Okay, sige. So, next meeting, kay Saturday man again. So, dili ko mag-meet sa inyo. Okay, so, next week na, no? Okay, so, ang topic dayon sa plenary is i-discuss na ko sa Thursday, ha? Okay, kay dili man daw wala may plenary. Okay, so, if wala na may question, palihog na lang din kog screenshot, then palihog kog send sa GC. Ma'am, na question, ma'am. Unsa man James? Kanang kuan ma'am ba? Ano bitong kagrupo bitan ako ma'am? Na gadula gabuhat sa business. Na sa business ma'am ba? Oh. Unsa man yung Okay ra business? Yung business ma'am kinang namiligyag medyas. Medyas? Unsa So, man na iya? Kanang unsa lugar niya unsa na tulo 50 mga ingana? Naingana ma'am. Unya so ang plano ta na ma'am kay siya mong interview ma'am ba pwede na ma'am? Or Ayaw lang kay mas unsa ni maka-share man og lain idea ang uban. Ayaw lang siguro siya. Pero siya maka-share man siya sa iyang experience sa iyang gihimo nga business, no? Okay, so mas maayo man kaayo kay nana gani siya business, di ba? O student pa gani siya pero nana siya business, di ba? Okay, Opo. so, pwede ra siguro lahi na lang siguro sa di-interview niya, no? Okay, kay ang ihatag na ako ang inyong buhaton kay magkuan man ta mag-assign man mo sa inyong ka-groupmates, no? For example, ikaw James, ang imong i-interview is 2 to 3 raman imong i-interview. So dapat tagsasad mo hard copy sa katong guide nga akong gihatag sa inyo, no? Magtagsa mo adto din mo din na inyong ipasa, no?
Okay, so during dayon sa kuan nato klase magkuan ta ana mag-share tag mga ideas, no? Okay, so hapit na ra ba di ay ang kuan kanus gani inyong midterm ay March 12 to 18 man di ay, no? So dapat kuan ani mga first week sa March kay magkuan na mo midterm pitch na mo. Ba? Okay, so dapat mahumanan ninyo si customer discovery kay para makakuan na dahil maka-start na mo sa inyong midterm pitch. Okay, so next meeting di ay sa Thursday, ang i-discuss na ko sa inyo is about the pitch deck na, no? Para klaro kaayo na para dili na magbalik-balik sa dughimo, no? Kinsa man ni si Bautista. Naulahi man si Bautista. Okay, Bautista. Okay, so anak lang. Unsa pay lain pangutana? Ha? Wala na yung pangutana? Okay, again ha, i-share na ko sa inyo if kanang dili mo makuha bitaw sa atong demo day, no? For example, pwede kaayo mo makasubmit sa inyong project proposal dito sa DOLE para matagaan mo nila og puhunan ba? Okay, so kami gani nga sa dili sa among business kanang naapod may federation sa kanang tanan mga president diri sa Cagayan de Oro sa Urban Poor naapod may gitagaan pud mi ni DOLE og puhunan. So until now continuous gyapon na siya. Amo gyapon nang ga monitor gihapon mi, no? Pero gatabang mig baligya ha. Na ako kay okay ra man kay daghan man kay kog tao, no? Okay, so ing ana siya guys, basta dili mo makuha sa demo day, pwede mo makaadto kay DOLE. Okay, so unsa pa ilain pangutana? Wala na? Okay na to sa inyong inyong groupings? Okay na? Wala na yung problema? Kompleto na? Ha? Okay naman ma'am no kung lahi nga section. Okay ra. Basta ako lang ang instructor. Wala yung problema. Okay ra na. Ang akong gipangayuan naman og kaning unsa ni kailangan na asilay output kay katura mang yung mga RK nga mga student. So dapat gito sila dili kay mag-concept lang sila, dili lang blueprint ang need, no? Kailangan gid sila og kanang naay output, no? Kay para makita kay kuan ra ba na sila 5 units ra ba na yata ang ila. Kaya naman sila laboratory, no? Okay, so kamo pwede ra ta concept, pwede ra ta magkuan. Nara ba ko'y kauban unta ma'am sa D, so dili pwede. Ha? Nabalin sila og section sa techno sa D, so dili pwede ma'am. Ay, dili man na ako under ba? Dili siya pwede. Ang kana lang sa ako kay kuan man gud kanang mahasol mi ba? Mahasol mi ana, pwede ra basta under lang sa ako nga section. Pwede ra mo magbalhin kay aw kanang uban sa inyong kagrupo ba, no? Okay ra kaayo ana. Okay na, so unsa pay wala na ilain pangutana? Palihog kong screenshot guys, send sa GC. 11:17. So dapat kay mahuman taw. Ay, ugoy pamanday atong time. What? Ayun na, oy. Unya na sad ko. Okay, so wala na yung pangutana guys. If wala na, palihog ko screenshot, send sa GC. Ma'am, okay ra ka ng small businesses, ma'am, no? Okay na. Okay ra sa tindahan, ma'am? Okay ra. Okay ra na. Okay ra day. Namoy ma-learn. Ba? Okay na mo kung kailangan nga baligya ra mo ba tindahan. Okay ra na. Basta kay na lang sa inyong palibot, di na mo maglakaw-lakaw og layo, ha? Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ingon ana na siya.
Dayon. Tsada man tong isa no katong ga-business na siya pero dili magud siya pwede kay inyo mga classmate, no? So sa lain na lang. Maayo po siya no kay nag-business na siya ba. Mahimo man gud na ninyo, no? Okay, mahimo na ninyo puhon kanang magkuan na mo while magtrabaho mo mag naamoy sideline ba, no? So, mamet ninyo ang unsay need ninyo, no? Inyong pangadlaw-adlaw, malibre mo pangliti, baka ha, or gasolina, no? Okay, malibre na mo kaon, sus kahayahay na kay anak, no? Nahihinay ba? Sugod man ta sa gamay, di ta mo diretsos dako, ma? Okay, ang anak mong mi sa una, gasugod mi sa gamay, ba? Nagsugod mi sa 20,000 among puhunan, hangtod na ba? So, ingon na ang business, no? Na pwede trabaho nga ang sweldo dugay kayo so daw og walay business nagganga ba kay pa-eskwela sa kag anak nimo si Bier diloy ug nanrabaho ra ka maglisod pa ka kapalit sa kag balay dili ka kapalit ba yung kag balay okay sige so kana ra siguro palihog lang dayon ko continue lang mo adto din sa Saturday again dili ko mag-meet sa inyo ha. Okay, so paligo screenshot nana sa GC. Naman. Nana? Sama. Kani pasabot ng ba yun? Okay, sige. So, wala din naka-laptop. Abi, okay naman. Sige. Thank you. Bye-bye. See you on Thursday, next week na. No? Sige na, bye-bye. Okay, ma'am. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye, ma'am. Thank you. Bye-bye. Come on. Sige, ma'am. Ito na ka?